Sarong simana na naman ang nakaagi. Sarong simana nin paghurup-hurup, asin pagpararom, kan nakaaging episode nin mga rawit-dawit. Ako po si Vic Nierva, mga tugang. Asin sa liwat, magiribahan kita sa laog ni nagkapirang minuto nin pagtukar sa mga piling tema dapit sa paggamita kan sa tuyang tataramon. Madya na, magbikol kita. Sarong interesanting tema ang sa tuyang bubuksan asin tutukaron ngunyan sa episode na ini. Interesante, huli ta sa emails na nakukuha ka ining programa magkapirang beses na ining hinapot. Interesante, huli ta siring sa sinabi ko na kaidto. Ang sa tuyang lingwahe, padagos na nag-evolve, nagbabago, susog sa dynamics kan sa tuyang paggamit ka ini. Ang topic na ini, mayong iba, kundi an alpabetong Bicol. Sa pagtukar kan simple alagad komplikadong tema kan alpabeto, gamiton taliwat ang Guide to Bicol Orthography na published kan Ateneo de Naga University Press kan 2014. Siring man ang Teacher's Guide para sa MTB-MLE na ginagamit asin sinusunod kan namumutantang mga paratukdo na publikasyon man kan Department of Education. Pira asin arin mananggad ang mga letra kan alpabetong Bicol. Linawon ta ini. Susog sa satuyang references, 20 o 28 ang mga letra sa Bicol alphabet. Ang mga letrang ini, iyo ang mga minasunod. Ang mga letrang inisubuot, husto na sa pagbaybay kan mga tataramon kan rehiyon. Alagad igwang 8 dugang na letra. Ang C, F, J, N, Q, V, X, asin Z, na ginagamit sa pagbaybay nin mga sinublian na tataramon sa mga eksaktong ngaran nin tawo, lugar, institusyon, sa mga scientific asin technical terms. Inihuli takunda ining katampad ang subling tataramon, gagamito ng God ang orihinal na baybay ka ini. Iyan mga tugang, ang simple alagad komplikado. Ginagamitan na alagad pirming dahilanin karibungan. Iyan ang pwede tang sabihon na kamugtakan ngunyan kan alpabetong Bicol. Sa liwat, kung igwa ka mo nin mga hapot, suhestyon o anuman na buot ipaabot sa samuya dapit sa satuyang mga tema, mag-email sana sa magbicolkita@gmail.com. Maghirilingan kita liwat next week sa sarong bago na naman na tema digdi sa satuyang programa. Ako po si Vic Nierva. Daing untok na nag-aalok sa Indugabos, paurugon ng God ang sadiritang tataramon. Kun kaya, madya na, magbikol kita.